Ҳаамҭазтәи аԥсуа журналистика аҿиареи ашьақәгылареи рҟны илагала рацәоуп Сергеи Михаил-иԥа Кәыҵниа. 1952 шықәсазы Сергеи Кәыҵниа Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт аҟны иҵара анхиркәша ашьҭахь, алитературатә усзуҩыс агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» аредакциаҟны аусура далагоит. Хара имгакәа агазеҭ аҟәша аиҳабыс дҟарҵоит. 60-тәи ашықәсқәа ралагамҭазы Москва акоммунист партиа ашкол аҟны иҵара қәҿиарала ихиркәшеит. 1972 шықәсазы Сергеи Михаил-иԥа Кәыҵниа ҳтәыла агазеҭ хада «Аԥсны Ҟаԥшь» аредакторс дҟалоит. 20 шықәса инеиԥынкыланы уи анапхгара азиуан, иара убасгьы Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩыс дыҟан. Сергеи Кәыҵниа иааигәаны дыздыруаз, акыр шықәса аус ицзухьаз иазгәарҭоит, иара еснагь аҭакԥхықәра зцыз, аиашара иашьҭаз уаҩын ҳәа. Дызлагоз аус ламысцқьала аҵыхәтәанынӡа инаигӡон. Инеиԥынкылан 18 шықәса. 18 шықәса иаргьы саргьы абри аидгылаҿы аџьабаа еицаабон. Иара аусура хәыҷык ицура иагьыцәгьан, иагьбзиан, аха иреиҳаз убри акәын, ухахьгьы, ухы аҭакԥхықәра азыҟаҵон. Шьоукы-шьоукы ус рҳәон, дымчуп, егьуп ҳәа, дыззымчыз аус азыҳәан акәын. Аус инахыкны, иуаҩрала, ламысла, ауаҩы ихаҭара изаҟаразаалакгьы акы хьаҳәа-ԥаҳәада дазыҟан ибзианы, гәыкала, ԥсыкала. Сергеи Кәыҵниа иԥсҭазаара зегьы зызкыз ажурналистика анаҩс, ауаажәларратә усгьы дазааԥсон. Иара хынтәны далырххьан Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет адепутатс. 1992 шықәсазы Аԥсны излагаз Аџьынџьтәылатә еибашьра ҳажәлар зегьы рзеиԥш Сергеи Кәыҵниагьы иԥсҭазаара иҩнашеит. Иара иԥа-заҵә Руслан Аҟәа ахақәиҭтәразы ицоз ажәыларақәа раан фырхаҵарала дҭахоит. Ари агәырҩа Сергеи Кәыҵниа иԥсҭазаара зегьы хьаа дуны ицын. Иҷкәыни уи ицҭахыз иҩызцәеи ирызкны иаԥиҵоит апоема «Ауаз». Игәалашәара ԥсыра зқәым акәны инхоит, иџьоушьаша иҷкәын иҭахара иара убри аҟынӡа ҩныҵҟала доуҳала дазыҟанаҵеит апоема иҩыртә. Иҷкәын изкны апоема иҩит, шәҟәынгьы, хазы шәҟәынгьы ҭижьит. Уи иаҳәо рацәоуп. Уи иара аԥа изкны ииҩыз, иԥа изкны ииҩыз апоема зыҷкәынцәа ҭахаз егьырҭ ҳаинтеллигенциа, ҳауаажәлар, ҳанхаҩыжәлар рыҷкәынцәа зегьы ирызкушәа убыс ала агәаҵаҵа, аԥсаҵаҵа абри гәҭыхаҳәарак, уасиаҭк аҳасабала абас инижьит. Даараӡа, аиаша азыҳәан, улахь еиқәнаҵартә иҟоуп Сергеи Михал-иԥа иахьа дахьаҳамбо. Аибашьра анеилга, Сергеи Кәыҵниа игәы камыжькәа илшоз зегь ҟаиҵон еиҵагылоу абиԥарақәа рааӡаразы. Иара иаԥшьгарала ҳтәыла ажурналистцәа реидгылаҟны иаԥҵан иреиӷьу ажурналист иалкааразы аицлабра. Сергеи Кәыҵниа ихшыҩи иԥышәеи рыбзоурала иалыршахеит Аԥсни Урыстәылеи ажурналистцәа реидгылақәа реимадара аиқәырхара. Хымԥада, еснагь хьаас имаз ажурналистцәа рыҩнуҵаҟа арҿиаратә ҭагылазаашьа, ажурналист занааҭ ахь аҿар радԥхьалара, ажурналист активла ауаажәлар рҿы русура, абри еснагь хьаас иман. Убри аганахьала илшазгьы хымԥада ирацәоуп. 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан Асовет ҳәынҭқарра анеилаҳауаз аамҭазы Аԥсны ажурналистцәа реидгыла, уаанӡатәи Асовет Еидгыла ажурналистцәа реидгыла аҩнуҵаҟа ажурналистцәа реилазаара аҟны Аԥсны аиқәырхараҿы еиҿикааз, имҩаԥигаз аусурақәа рацәоуп. Убри иабзоураны иахьа уажәраанӡагьы Урыстәылатәи ажурналистцәа реидгылеи Аԥсны ажурналистцәа реидгылеи ари аусеицураҿы ԥынкрада аусқәа мҩаԥысуеит. Сергеи Кәыҵниа аԥсуа журналистикаҿы имаҷымкәа абиԥара ҿа еиҵаиааӡеит. Иара аԥышәа рымеидон, адгылара риҭон. Иахьа гәыблыла даныргәаладыршәо ирҳәоит зус иазҟазаз уаҩы цқьаны дшыҟаз. Аҵыхәтәантәи аамҭазы агәамбзиара шимазгьы, илақәа ишырымбозгьы, аҭел шьҭыхны абрахь аредакциахь даҳзасуан, абри ажәа иашан ишәымҳәаӡеит аԥсышәала, абри анбан аҿы иашаны ҳгәыӷәӷәара ҟашәымҵаӡеит ҳәа, иара ихатә хьаақәа ихаршҭны абри абызшәа ҿиаларц, ажурналистика ҿиаларц, убри еснагь гәҭыхас иман. Сергеи Михаил-иԥа ҳара ҳгәалашәараҿы даанхоит наунагӡа. Зус гәык-ԥсыкала иазнеиуаз ажурналист, ауаажәларратә усзуҩ Сергеи Кәыҵниа дыздыруаз, аус ицзухьаз зегьы ргәалашәараҿы дуаҩы лашаны даанхоит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.